السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, otamaèpon ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Hayatul Islam, minangka pemangku dan pengasuh Pondok Pesantren Al-Ibrahimi, Masaran, Majelis Keluarga Pengasuh Pondok Pesantren Al-Ibrahimi, salèrana sè molja Kiai Fairuz, bân jhughân sadhâjâ majelis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sadhâjâna para kiyaè sè akompol è majlis mobarok pagi arè samangkèn, sè malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat Bapak Abdurrahman, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ istighasah dalam rangka nyo'onnaghi saporana Kè Su'idah, sè beliau malar moghâ dâri patèngghiyâ pangkaddhâ mongghu Allah. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Bhâdhân kaulâ andi' sèttong kayakinan sè ta' nèng obâ molaè lambâ'. Èngghi ka'dinto sala sèttong kalompo' orèng sè pagghun salamet è dâlem kobhur èngghi ka'dinto ghuru ngajhi. Mon ghuru ngajhi ka'dinto ca'èpon dhân kaulâ jaminan katèmbhâng sè neggu' mik nèka. Anapa polana? Sèttong, èojhi kasabbhârânna. Ghuru ngajhi ka'dinto ta' samè sareng kèyaè pasantrèn. Mon kèyaè pasantrèn èjhep. Bâdâ pottrana sampèyan mondhuk ka Kamasaran. Sè mondhuk sèttong, sè ngaterraghi rèng 30. Èngghi? Èdhâ'âri kabbhi. Itu kan baca bisa kabbhi. Ya, pokokna sanèka, nah. Èjhep, dâri èjhep sampè' santrè sèttong, sè ngaterraghi orèng 30. Mon ghuru ngajhi, alhamdulillah. La temmo nyo'bul bâdâ santrè anyar. La temmo nyo'bul bâdâ santrè anyar. Kèyaèna pas mator, "Arèya ana'na sapa rèya?" Diuji kasabbhârânna. Èngghi. Pon. Pas dhân kaulâ èmot. Bâdâ seorang sahabat, termasuk nèng ka'dinto sè ariwayattaghi hadis sahih panèka, asmana Abdurrahman As-Sulami. Kènto mennot ammon, ka'dinto nèka mennot. Kèng lebur morok Qur'an, ta' ambu morok Qur'an. Èhona kènè', Ka'. Èhona kènè'. Kaulâ ta' asholawat, dâ. Ta' ambu morok Qur'an. Ètegghur bân pottrana, "Ta' langkong, Bâ, sampèyan ambu ampon morok. Ampon mennot ajunan, la ta' sèpa' makè longghu." Ca'èpon sahabat Abdurrahman As-Sulami ka'dinto pas adhâbu, dhâbuna sè ka'dinto, "Engko' mon ta' ghellâ' matè pagghun moro ka Qur'an, karna engko' terro maso'a dhâddhi manossa sè palèng bhâghus. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Palèng bhâghus dhâddhi kabbhi orèng sè ngajhi Al-Qur'an, ajhâr Al-Qur'an, bân sè morok Al-Qur'an. Mon Kè Suwinda salamet. Empon, ta' osa bahas. Sè apidato nèng sè ghi' ta' ètemmo. Èngghi. Iyâ, ghellâ' makè empèyan padâ ta' èpangghi kèya. Tenang-tenang, yâ. Èngghi. Odi' nèng entar jhâlânan. Entar jhâlânan, bâdâ tafsir nèka. Sè pon ghulâ tafsir lengkap ghâllu can ghulâ. Ngaghâ abahas tafsir, abahas alam, filsafat. Dija sè ngarang panèka jhât filosof, Fakhrur Razi ghulâ. Tafsirul Kabir. Ka'dinto para rabu amaknaè Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Nèka bânnè dibahas dari sisi, biyasana mon tafsir Jalalain bân anu kan, ibahas. Nèka abahas anu, Allah rèng, tong-cèttong. Bâdâ kajina beliau kan, itu tentang Maliki Yaumiddin. I'lam annal insan fi hadhihid dunya kal musafir. Ketahuilah bahwa manusia itu hidup di dunia itu bagaikan melakukan perjalanan. Wasinuhu kal farasikh. Umur-umurnya itu bagaikan farsakh. Apa farsakh nèka? Okoran mon nèng kitab fikih, sèttong farsakh ka'dinto 5,5 kilo, 5 kilo setengah. Wa syuhuruhu, dan bulan-bulan yang dialami oleh manusia itu kal amyal, seperti mil. Mil nèka korang langkong sakilo 6,6, 1,606. Sakilo setengah lebbi sakonè'. Sapanèka. Wa anfasuhu kal khutuwat. Nafasnya manusia itu bagaikan langkah kaki. Jadi perjalanan, jadi ta' ambu sakalè ghulâ bân sampèyan. Ajhâlân malolo. Alèng-lèng malolo. Dhâddhi omor ka'dinto padâ bân farsakh, èngghi? Sèttong farsakh. Bulânna orèng ka'dinto yang dialami lahir tanggal berapa, bulan apa, bulânna ka'dinto padâ bân mil, nafas ka'dinto kal khutuwat. Kal khutuwat, bagaikan langkah-langkah. Ka'dinto. Wa maqsaduhu, dhinèng sè èkamaksod ka'dinto. Orèng ka'dinto ka ka'emma ka'dinto. Orèng bân. Ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan ka ka'emma. Maka yang dituju itu adalah ila alami ukhrahu, alam akhèrat ghu'-lagghu'. Oh, anapa polana? Li'anna hunaka yakunul fauzu bil baqiyatis shalihat. Karena di sana alam akhiratnya itu baru akan dinamakan orang beruntung bila andi' amal sè bânnya'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka nè muslimatan sè lebur ka pangajiân. Sè mènta terop khusus. Dhâbuna Kè Hayat ghi' buru mènta terop khusus. Mon ta' èberri' terop, wah, rabu polè gitu. Rabu polè. Dhâddhi, jhâ' pon mènabi ta' èberri' terop khusus, toju' makè neng è long-lorong. Jhâng-onjhângè pantri, yâ, ghâdhâ jhâ' kalawa ta' bisa polè. Kaulâ san enga' ka orèng binè' nè, ternyata orèng binè' nè, maaf, maaf. Tokang aso' langso' mulai dâri dhunnya sampè' akhèrat. Terro ngèdhing kabhâr sampèyan carèta. Hadis sahih, Bu. Yâ, èdhingngaghi, Bu. Nabi acarèta. Nah, carètana sanèka. Nabi parappa'na mokka' labâng sowarghâ, èbentor binè'an. Dhâddhi rèng binè' nèka mulai dâri dhunnya sampè' ka akhèrat jhât aso' langso', nah. Bi' ghulâ sanggup hadis dhaif nèka, ternyata. Aso' langso', apa gerobok, apa gerobok. Nabi kejjhit, polana binè'an ghâllu. Kan mon neng kassa' adâ' mahram ta' mahram pon kan laèn bân kanto kan. Gerobok, gerobok, gerobok. Sèra, sèra nèka, sèra nèka. Kaulâ Nabi, sèra sampèyan. Ma', ano, ma' palep-nyalep kènè kan. Nèka ma' makè nèka è masaran, è daerah Pragaan apa. È kamma bâdâ rèng binè' ghellem antri. Nemmo nè, Kaulâ lambâ' ka Mekkah partama taon 2008. Ghi' dhâ'ârân bânnè catering. Prasmanan. È Madinah, nèma, neng è Mina, prasmanan. Biyasana, ampo ta' èpamèlo bân. Èpamèlo bân. Toros, toros, santai. Nèng kaulâ ta' kala akal, tan. Kok binè'-binè', kok ngalakè, kok. Mon ngalakè, binè' lakèyan, lakèyan. Dhu, ta' bisa, jâ'. Aku ta' mèlo dibinè'an. Kok malolo mèlo tempe, kok. Mon ngalakè, no. Lekkas, Ding. Sret, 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 sret. Dâpa', kok lari, ya. Ta' ada ollè kadâ', kok, kok. Jhâ' mangkèn entar ka jeddhing. Oh. Pokon mènè. Coba sampèyan, nè. Sampèyan. È kamma bâdâ mangghi'in berkatan lebbi otabâ pas mon bâdâ binè'an noro' pangajiân? Ada, kan? Ada. Dhâddhi marèn ka Pak Abdurrahman nèka buktèyaghi ta' rèng korang nè. Anapa? Napa sè entar bânnya'? Enten. Mon nyambi ana' èngala'aghi kabbhi. Hah? Hah? Bhender ènggi. Wah, jawab. Sampèyan tuan rumah ghi, Bu? Maso' tuan rumah, sampèyan? Oh, berarti pengalaman ghi, ghi neng luar, sampèyan, Bu. Dhâddhi sènga' jhâ' ghel-pegghel. Balas dendam nè, Bu. Nyambi ana' tello', ro' ollè kabbhi, ro. Dhâddhi molè nyambi pa'-empa'. Sèttong keluarga aja. Pakowan sè mondhuk. Ta' bisa. Tan pon. Jhâ' san-ngasanèn. Mon ghun andi' biaya aghung pananggung. Mon nèka. Mon madhâjâna enten. Sèpa' nèka. Berkat ghi' ètolong mon nèng madhâjâna. Polana dâ' orèngnga. Ètolong ghi' madhâjâna. Mon hadihi. Lombar jâ' apa aja. Sok-langsok ngono. Krok, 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 kuah. Tanya'aghi. Sèrem, yan. Ghulâ Nabbhi. Sèrem, yan. Ma' nè-binè sok-langsok. Pas adhâbu, nèng. Dâremma dhâbuna. Dân ghulâ kaènto lakè lambâ' matè. Ghulâ nèka janda, èdina'è ana' jhâ' bânnya'an. Ghulâ arabât Nabbhi, arabât ana' bi' ghulâ èkadhibi'in. Adâ' rèng nolongin. Ghârâ-ghârâ nèka ghulâ èparèngè bân Allah sèttong reward, penghargaan, dân ghulâ panèka èsoro maso' sowarghâ dâ'-kadâ'. Ma' pas bâdâ sampèyan nèko. Èbentor mungkin. Dhâddhi, wahai para janda, sènga' ngastètè mon bâdâ Nabbhi jhâ' pas bentor bân-sorombân. Èngghi? Pon, kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, perjalanan hidup itu begitu. Orèng nèka odi' bâdâ è alam dhunnya kaènto perjalanan. Mangkana jhâ' pon èterrossaghi neng è kètab ka'dinto. "فإذا شاهد في الطريق أنواع هذه العجائب." Mon bâdâ orèng nèka pas rabu neng è perjalanan hidupnya neng è dhunnya, ampon la onèng keajaiban-keajaiban sè bâdâ neng è dhunnya panèka, duh. Bintang ma' cè' mapana. "في ملكوت الأرض والسماوات." Ma' cè' mapana. È bhumè nèng, duh, kajâ' bu-tombuwân la mapan. Bâdâ remma nèka. Ketahuilah, padâ remma ghu'-lagghu' neng alam akhèrat. Padâ remma ghu'-lagghu' neng alam akhèrat. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto ghun kembhângan. Sampèyan ngabâs bâdâ orèng binè' raddhin, padâ remma raddhinna neng akhèrat. Sampèyan ngabâs andi' kalambhi mapan, padâ remma mon kalambhi neng akhèrat. Dhâddhi mon enga' ka panèka, insyaallah, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto abâbbâ' sè nabângnga akhèrat katèmbhâng urusan. Mangkana Sayyidina Ali adhâbu, "هم السعيد آخرته، وهم الشقي دنياه. وعجبا ممن يعمل للدنيا وهو يرزق فيها بغير عمل، ولا يعمل للآخرة wa huwa la yurzaqu fiha illa bi amalin." Apa katanya? Keinginan dan cita-citanya orang yang bahagia itu adalah urusan akhir. Sè ètojjhu orèng sè ontong panèka adalah akhirat. Tapè sè ètojjhu orèng sè calaka', tandhâ orèng sè calaka' panèka adalah urusan dhunnya. Engko' ma' kasambu', dhâbuna Imam Sayyidina Ali, engko' ma' heran bâdâ orèng sè ghun abâ' patè alakonè urusan dhunnya malolo sè èpèkkèr, padahal nèng è dhunnya andi' amal ta' andi' amal pagghun èberri' rejekkè. Buktèna mangkèn nèka lakè'an ta' alandhu', berkat la bâdâ, yâ, dâ'. Sampèyan sanggu araos nèka jâ' enten. Ghânèka la bâdâ berkat. Padahal andi' amal ta' andi' amal nèng è dhunnya, èjhâmin mon ghun urusan rejekkè. Lerres. Tapè kènga'è mènabi urusan nèng akhèrat. Ternyata la yurzaqu fiha illa bi amalin. Ta' kèra mèlo rejekkè nèng akhèrat kecuali andi' amal. Yu, mangkèn sè ghi' parèngè omor lanjhâng. Mangkèn kan bulân Muharram, berarti atamba sataon, ènggi. Kaulâ bân sampèyan kan atamba sataon. Malar moghâ dhâr berkat, ah. Malar moghâ dhâr terros lanjhâng omor. Malar moghâ dhâr sehat, ah. Sehat rè larang. Larang. Kaulâ mangkèn panèka aladhinè binè sè sakè' ta' lemma rè. Kaulâ ghi' buru berangkat ka kanto, ghi' adhânte' ghi' binè kaulâ ghi' infus. Binè kaulâ panèka tulang belakangnya ampon tello' èpondhut. È ka'dinto. Èngghi. Sampèyan sè ghi' sehat. Sokkorè ka Allah. Asolat bhâbhâjheng. Pong-pong ghi' ta' songkan. Èngghi? Pong ghi' ta' songkan. Nèka fatayat, fatayat sampèyan. Pan kaman tabâng ghânèka pangajiân. Tabâng. Bâdâlla lesso. Tèghâl san-mèsan lesso. Karena odi' nèng dhunnya pajhât, yâ, sè amma odi' nèng dhunnya sè ta' lesso. Jhâ' kaulâ tadâ' onjhângan, lesso. Bâdâ onjhângan, lesso. San-mèsan lesso, palesso dâlem ibadah. Napa sè ta' lesso odi' nèng dhunnya nè? Bilâ sè ta' lesso? Kowe lagghu mon matè. Mangkana orèng matè ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ nyamana orèng matè nèka mustarih. Bâdâ orèng matè ka'dinto mustarahun minhu. Dhâddhi bâdâ orèng matè ka'dinto istirahat. Bâdâ kèng karna èpaistirahat. Hadis sahih nèka. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra alaihi bi janazatin. Kanjeng Nabi ka'dinto bâ lèbât tèng-onèng tapapak bân mayyit. Tapapak mayyit, ngaraè kobhurraghiyâ. Kanjeng Nabi bâ adhâbu, "Mustarih wa mustarahun minhu." Mayyit rè mustarih apa mustarah minhu? Qalu, "Ma mustarih wa ma mustarah minhu." Ponapa mayyit mustarih ka'dinto, Nabi? Ponapa mayyit mustarah minhu? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Al-abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala." Mènabi orèng rèya andi' iman, cekka' iman nèng dâlem atè, arè mon matè ghu'-lagghu', istirahat dari kepenatan dan kecapean di dunia. Istirahat dari apa yang menyakitkan di dunia, ila rahmatillahi ta'ala, menuju rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kè Nahdi Rais, istirahat. Ajunan ghu'-lagghu' mon sèdhâ, istirahat. Asal iman ka'dinto tettep nèng dâlem atè. Tegghu' nèka. Istirahat sampèyan ghu'-lagghu'. Mangkat Ki Fahrillah Askhal, Bhângkalan, nalèkana ètegghur polana jadwal bulân Sabâl 371, sabulân, ma' ngandung kabbhi rèya. Ai, hawarèn wah tang endi'. Samolè warèn. Bulâ mangkana ghi' terros akadungkè. Oh, ta' nyambi salèna. Samellè, man. Ta' ngandung, enjâ'. Pon, lanjut. Nèser wa' Bapak, ya Allah, bâlâ bocah, Pak. Nèser, ya. Ya Rabbana. Insyaallah. Terus maso' sowarghâ. Polana cellep nè. Ya Allah, padahal ghellâ' marè mandi adus. Paghi' tambâi polè. Duh. Pon, istirahat. Selama iman kaulâ bân panjhennengngan kèto cekka', istirahat. Ki Fahrillah Askhal, polana ètegghur, sabulân Syawal 371, dhâddhi saarè kèto jadwalla hadir ka pangajiân 15. Ko. Jhâ' ghulâ empa' bhâi la nyo'-nyo' kabbhi. Empa' lèma' saarè nèka ghulâ nyo'-nyo' kabbhi, Ma. Beliau nèka 15. Sampè' ètegghur, jhâ' pon. Ètegghur, "Ampon, panjhennengngan istirahat dinah, ko' istirahat neng kobhurân, ko'." Demi ummat. Mangkana sampèyan san-mèsan istirahat, ghu'-lagghu' bhâi. Mangkèn torè, pon. Kabbhiyâghin. Sè alako bhâghus, bânnè bhâko, bhâghus. Polana ghulâ ngoca' sè alako bhâko, iku. Bhâghus. Èngghi ta' napa kèya? Bhâko kèya ka jhâlân sip. Dâr hasèlla bhâkon. Aduh, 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 ya. Berapa tahun la ta' hasèl sakalè. Malar moghâ bhâkona dâr dhâddhiyâ daun emas. Dâr ma daun emas. Bilâ marè èpasat, pas bisa mellè. Sampon bâ'ân, Bu'. Mon urusan narèma ngadâ' ongghu. Nganyo. Èngghi, malè, kèng sè bânnya' nèka bânnè makè nèka. Ri'-bâri' nè, 2 taon sè tapongkor, bânnè daun emmas. Daun ollèna jhuwâl emmas. Marè jhuwâl emmassa, pas èkabelli bhuthok, èkabelli apa, pas èpanamen bhâko. Alhamdulillah, marè masat, pas ta' kowat mellè polè. Allah, kèng ghulâ ngètèk mangkèn nè. Ngaghâ' nè mora nambârâ' polè. Ghulâ ngètèk, dâ' remma mosèm rèyan. Dâ' remma mosèm rèyan ghulâ. Kèng empon jhâ' wah nyala'aghi Allah, ya. Dhâggi' parappa'na masat, pas ojhân, pas ngoca', "Ya Allah, ka'dinto bânnè panca'." Allah, Allah lagi neng tak-sentak. Ka'dinto bânnè panca'. Ka'dinto bhâko. Santrè TK sè bâdâ è masaran kodhu tao kamma bhâko, kamma panca'. Allah èbâlâ'ân bhâko. Dhâri posang. Mangkana empèyan èdu'aaghi bân ghulâ, dhâr ta' fakira. Dhâr ta' cè' mèskèn, amin. Fakir nèka para rabu mon ra-sara ghâllu pas semma' ka kafir, makè Pangèran ètak-sentak. Duh, kah. Bhender sè nèka kan. Duh, kah. Shalawat nariyah la marè. 4.044, 4.444 la marè. Yasin la ta' ètemmo kalèna. Madâ apa? Ajâ nètambâi sareng kèyaè, nèka kèyaè, èparèng mal-amalan, nèka ca'-bâca'an, nèka ca'-bâca'an nèka. Pèjâ ca'-bâca'an bân kèyaè. Duh, mala ca'-maca' malolo mangkè. Lesso. Sèttong nèka ta' mandhil èberri' polè. Mangkana bi' ghulâ du'aaghi sampèyan, dhâr lancar rejekkèna. Pas bâdâ orèng pas no-mano. Eh, jhâ' mèkkèran rejekkè malolo, Kè Musleh. Adâ' remma, kowa. Uang itu bukan segalanya. Balik coba, segalanya butuh uang. Iyâ, jhâ' no-mano, jhâ'. Bâdâ pèssèna padâ nga'-ngangan. Eh, gini, punten. Kan ghulâ bhunga mon trèn pesantren dè soghi. Masaran dhâr soghi, yâ. Tokona dhâr bânnya'. Ghu'-lagghu' ma' lèpas soghi padâ bân ghuruna. È kamma, Sidogiri. Ghâ-ghâ ngono to, yâ. Dhâr soghi, yâ. Dhâr soghi. Bâjâ rèng Allah mon kadhung ngobâ, srit, ngobâ. Jhâ' makè atè mon kadhung èobâ bân Allah. Ta' sampè' sarè, 3 mennit ta' obâ. Bâdâ malèng, ghi. Ngèn, ngèr-ngèr, kor. Bâdâ malèng, malèng sepèda. Ghi mon kadhung matoron, saparao. Bânnè malèng Madhurâ'ân nèka, tanggung-tanggung, jâ. Pas bâdâ pangajiân, ghini carètana ghulâ atanya ka ghini. Bâdâ pangajiân para rabu, nèng è pèngghir jhâlân. Ghini ka parappa'na ngèco' ambu, polana bânnya' orèng. Entar pangajiân, ambu, orèng ghi' bâdâ mangkèn. Tèghâl ta' èkabâlâ bi' ghulâ. Kèng mon terro tawa khusus, entar ka ghulâ. Empa' tatemmo bi' ghulâ. Bhunten, ongghuwân, dhâggi' malem Senin, pagghun bâdâ è roma, pagghun. Mau. Nèka ambu, can, parappa'na ngèco' ghini, ambu. Pas ngèdingngaghi pidatona kèyaè nèka, pas ngeccep can ghâlem atè. Karèng pas ambu, ambu rèya, wah, dhâddhi malèng. Mangkèn nèka bhâghus orèngnga. Luar biasa orèngnga mangkèn. Pangajiân man-kamman, bâng tatamba. Ini, mon kadhung èobâ, srit. Mangkèn nasib mèyan mon kadhung èobâ, srit. Apa amin, deh? Ghuru ènga' kamma ghuru. Èbelli tol, Pak. Tanana pas èbelli tol, Pak. Pas ollè 5 miliar, 10 miliar gara-gara andi' tana, pas pareddhu ka tol. Ta' osa alako, jâ. Iyâ. Mon kadhung sanèka. Kèng ngastètè, mon kadhung andi' pèssè ta' toman negghu'ân pèssè rajâ, pas negghu' pèssè rajâ. Ampo, bus-ngarbus, wah. Nèka sombhâ kodhu sukses sareng. Sampèyan berhasil lah. Amin. Terros soghiyâ. Ampon sanèka, pon. Kaulâ toro'an Imam Syadzili, wè. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Imam Abul Hasan Asy-Syadzili ini jhârân atè-ghântè, kalambhina mapan atè-ghântè. Sanè tanya'aghi, "Ma' lebur ka dhunnya, sampèyan?" "Engko' mellè dâ' iyâ, mellè ta' dhâddhi beban bagi orang lain. Engko' mon ta' andi' dhâddhi beban ka orèng laèn. Tapè mon engko' andi' bisa aberri' ka orèng laèn." Si, noro' nèka bhâi kaulâ. Mangkana sampèyan mon nya' pèssèna, jit-masjid pamarè, wah. Dina makè ta' ikhlas. Ta' arapa jâ. Tèmbhâng ikhlas 100.000. Ta' ikhlas 10 juta. Angoy kala 10 juta. Lekkas marè dhu macaca ikhlas. Iyâ. Nèka kan? Jhâreng ikhlas ta' ikhlas nèka ghun lip service, Pak. Mon maksod dâlem atè èman ta' èman, gitu. Nèka napa bhunten? Nèka 1.000 kè cè' ikhlassa. Ro berarti ta' èman. Mon 10 juta kèng ta' patè ikhlas, kala', kala'. Kala'. Dinah makè ta' ikhlas. Mon parlo panitia pembangunan masjid pas ngoca', "Ghulâ jhât parlo sè las ta' ikhlas karè nèka." Mon par sèttong orèng 10 juta. "Ghulâ jhât parlo sè las ta' ikhlas ka sampèyan nèka." Nyarè polè, nyarè polè. Sè ta' patè ikhlas ngampèyan kèn. Mon sè las ikhlas bânnya' pon kop-cokop è lorong, ghuru. Ghuru sè ikhlas, ghuru. 2.000, 5.000, ghuru sè cè' ikhlas. Lah, ngampèyan sè ta' patè ikhlas nè torè. Sè 100 juta sè nè. Apa èngghi, Pak? Abhâjâng sampèyan ngantos hoso' bilâ. Nèka. Ghulâ andi' ana' nyamana Aqua. Sèttong nyama Tisu. Tisu nèka pènter, cerdas, kèng mon èolok ta' lem ngèdingngaghi. Aqua rè budhu talèbât, kèng mon èolok langsung alonca'. Arè cerdas, bintang pelajar malolo. Dhâddhi ghulâ mon ngolok, "Su," nanti su. Ikan bahasa dinna' kan dâ' iyâ kan. Dan èngghi sentolan nè kan tadi. Ti, tisu. Aku ta' ngèding. Èsarè bân ghulâ, ternyata bâdâ è kamar maèn game. "Jhâ' mon bâ'en, Cong." "Wah, napa bhâi?" "Ngala' ghi' pèrèng." "Sanapa, Pa'?" "Tello'." "Ghi." "Ngala' lèma', Pa'." Dhuri cerdas. "Ma' ngala' lèma', Cong?" "Lè ta' nyoro polè." Tao. Tao, onèng, hah? Arè budhu, eh. Budhu. Aqua langsung alonca'. "Èngghi, Pa'. Bâdâ kasokan, Pa'." "Ngala' ghi' pèrèngnga." "Ghi, tello', ghi." Ongkat, Pa'. Ollè gelas, Pa'. Apa? Apa minta? Major ajan ngabara' bântè. Lu, bâk-rembâk, Bân. Dinah, Bân, makè ta' terro ka engko'. Ai, ma' dâ' iyâ ongghu. Èrasanè dumpa ongghu. Kabârâ'ân, Bu', mèyan. Mellè wah mandi mèyan marèn. Anu, on. Ollè gelas, Pa'. Tello'an. Bo. Ma' ollè gelas, Cong. Kodhu napa, Pa'? Pèrèng. Kowa. Roca, Pa'. Ngala' pèrèng, Pa', tello'. Ghulâ ngoca'. Engko' ka tisu ro ka sambu', jâ. Cerdas, ro. Cermet, ko', mon èolok ta' lem ngèdingngaghi, jâ. Angowana kowa ro makè pot-lopot ka terro, jâ. Paham? Sampèyan bilâ bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Angowa dhâddhi akowa, cra, bhâjâng, wah. Sè pentèng bâdâ imam, mah. Abâ'na nyambhung ta' nyambhung, mah, mèkkèrna. Lopot ta' lopot, jâ' bâdâ imam. Imam nondu, nonduwâ. Hah? Ghi. Nèka ca'èpon Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, "Ta'zimu amrillah," ngagungngaghi parèntana. Makè hoso' abhâjângnga maghrib, La para' Isya'a. Abhâjâng Asar. La para' Maghrib. Apa? Amakè cerdas mon kadhâ' jârèya. Ghâbây apa? Èngghi napa bhunten? Bu, enga' sampèyan, Bu. Sudahlah, sampèyan ka rèng lakè' tidak usah memberikan pelayanan terbaik. Yang penting bisa memberikan perhatian terbaik. Ya, ini boleh sih, ya. Lesson rèko mon binèyan. Bâdâ dâ' iyâ rèko sini. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr bahwa perhatian itu nilainya lebih tinggi daripada pemberian. Siap, boleh. Padâ rèya, Nyè. Apa sakitnya? Lho, kala-kalan maju. Korja pegghel, Maaf, tuan rumah, saporana. Ndâ' ghâllu, ra. Arè. Tuan rumah aberri' nga' nèka, napa kèng aparèng, napa kèng ngarghâi? Ayo, jawab, jawab. Ngarghâ? Ènom ra rè. Ta' molè jâ korè. Mon ta' moros tampèlè. Jâ' rè camporan, arè. Anti dehidrasi. Anti dehidrasi. Tako' mè' kakorangan cairan. Arèya, malè ta' panas dâlem. Arèya, malè ta' moros. Tè kothak rè bâk pesat, anu, bâk kesset polana, malè ta' moros. Dhâddhi can tabu', èyola dâ' emba. Aduh, mari èssèn, can. Mari èssèn, malè ta' anu, èdhâdhung ya anyar polè. Dhâddhi nèka bertentangan nèka. Bertentangan nèka mon dianu. Kèng napa ma' nèka? Ini adalah sebuah bentuk perhatian dan penghargaan kepada saya. Ko ènom ya, jâ' ènom ya molè ghellâ'. Hah? Nèka dhi' ghulâ, kèng belum tanto rejekkèna ghulâ. Buktèna ghulâ ghi' ta' ngènom. Arè marèn ko' santoron, bâdâ sè anoca', barokah kana. Dhâddhi berarti apa sè èkaandi' belum tanto èrejekkèyaghi. Paham ya, non? Nèka ngarghâi ongghuna. Padâ bân empèyan mon nangghâ' parkabinan, apa ghuru ghi, Bu, ghi? Molotan, ghuru ghi? Wah, padâ jhâjhân sapèrèng macem-macem, ghi? Masa èbâghi kabbhi jâ' ghuru ghi ngarghâi? Coba, Pak, patadâ'. Entar keluar tuan rumah, ya. Adâ' kabbhi lè, ya. Ayo, mara binèyan, ayo. Èngghi napa bhunten? Iyâ, kok. Mon sè èbâghiyâ ghâruwa kan bâdâ jhâjhân èlèran tong-sèttong, ro. Kèng ngèrèng ka'dimma sè pondhut kan, Di? Oh, mon sè bânnya', ro. Yo, ngarghâi. Ngarghâ, amolja'aghin kata, mon tamoy kadhâng tadâ'. Kadhâng ghun èlowangè sèttong. Can kanca ghulâ. Can kanca ghulâ. Kèyaèna sè apidato ngabi' korma neng sèttong otabâ ngabi', apa napa? Ngabi' anggur neng sèttong. Sè noro' ngabi' 10 èko. Can Kè Sofi jârèya lambâ'. Dhâbuna Kè Sofi. Sè apidato. Kana' sakonè'. Sè noro' atek-otek. Iyâ kennengngan sè noro'. Iyâ jârèya mon sè apidato lelesso. La pai-pai makè ngakan, la pai-pai. Ngakan kadâ', tako' mè' bâu. Ta' ngakan kadâ', toron, lelesso. Sakonè' abit. Oke. Kèng malar moghâ padâ barokah. Pon. Nomor dua. Adâ' YouTuber, ta' temmo jâ' ollè bârâmpa mennit, bârâmpa jam, ta' iyâ. Ta' tao jâ' rèng jârèya arekam molaè ghellâ', ta' temmo jâ'. Palang kangko' tadâ'. Biasana ghulâ atanya ka YouTuber, "Lè bârâmpa mennit?" "Sekian menit." Ya biasa. Adâ'. Nomor dua, ghulâ matora. Ghi? Kaulâ ta' langkong ka sampèyan sè hadir panèka. Jhâ' dhâddhiyân orèng sè nalèkana odi' lebur rok-ngerok ka orèng la saporana ambuwi. Anapa? Ca'èpon Kanjeng Nabi sè ghellâ', bâdâ mayyit nyamana mustarah minhu. Wal abdul fajir Yastarihu minhul ibad wal bilad wasy syajar wad dawab. Bâdâ kabulâna ka'dinto manossa ka'dinto jahat. Bilâ orèng jahat ghânèka matè, sè istirahat bânnè mayyiddhâ, tapè sè istirahat tatangghâna. Mon ghi' bâdâ ghânèka, tatangghâna ta' èpaistirahat. Tèdung ta' nyaman, sapèna tako' èlang. Tèdung ta' nyaman, sapèdana tako' èlang. Matè, Pa'. Tatangghâna malè ngèddhâ. Wal bilad, naghârâ ma'lè aman, mon ghânèka ghi' odi' ta' aman. Wasy syajar, bu-tombuwân, ju-kajuwân ma'lè aman, mon ghânèka ghi' bâdâ. Gundul. Wad dawab, bân kèbân ma'lè aman. Kèng mangkèn kèbân nèka capo' musibah rajâ, ta' ghi. Fitnah. Bânnya' rèng ta' patèndhâ ka ko' sapè, jâ. Arapa rowa, jâ, rèng ko' sapè makè capo' PMK mon ngakan èkakan, ta' pas ngalajât rèya, jâ. Jâ' tadâ' sè temmo orbung adâ. Kèng orèng fitnah rajâ ghâllu, ah. Èngghi, napa, èngghi? Kaulâ enga' lambâ' bâdâ kasus neng è Blumbungan, ko' tasè' ta' paju. Gara-gara bâdâ pesawat ghâggâr. Tako' ngakan mayyit jâ. Mon ghulâ ka binè ghulâ, ngoca' ghulâ, "Mellè bânnya'. Wong modâ aku bi' ghulâ." "Anapa, Man?" "Nyaman ghânèka, ta' bâji' sampèyan." Wah, mon bâ ngakan pramugarin. Pramugarin din-raddin kadhâ ghâru. Ngabâs jâ' sakèng ghi' odi' haram ghulâ. Neggu' haram, nyèyom haram, bobong matè kakan, Pak. Iyâ. Mon ta' èbâdâ iyâ rè ta' paju ko' tasè' rè canggul. Èngghi. Yâ ciyai nga' ghânèka, è kamma dhu jâ' ko' tasè' Blumbungan ma' dâlân entar ka Jhâbâ Bârâ'. Jâ' mon kèng orèng ma' ra-sara ghâllu. Ngara bilân sè afitna kadhâng kènè tèghâng dâging ngara. Sè ta' èbâles kèya bân Pangèran. Dâging kan ta' paju ko' tasè' larang satèya. Bhender, bhender, ghi? Padâ, yâ, ah. Dok, ri'-bâri'ân mon mangkèn pon ollè sakonè', ri'-bâri'ân ghi' parpan jejeddhina. Ghulâ segghut, padâ, Bu. Tuan rumah kan, ta' langkong, yâ. Kènto satèna jhâm bânnè anu, yâ. Èkabâlâ. Bânnè dâging kènto satèna jhâm nèko. Èkabâlâ. Dhâri tako' ta' èkakan. Oh, ghulâ ada perubahan. Ini selain tandhân toghun. Yâ, yâ ta' temmo orbung colo' ghulâ. Apa jâ'? Aduh, ya Allah. Akurban ri'-bâri'ân Dzulhijjah. Bânnya' rèng ta' narèma'an. Pola ghântè ajâm, kè. Boh. Noro' apa? Ibnu Abbas rè la jhân ghulâ. Noro' Ibnu Abbas rè la jhân ghulâ. Ajâm bhâi, kè, kowa. Ampon, kè, mon sapè, kowa. Fitnah. La karsa nèka, nèng. È jhâbâ rajâ mon bâdâ napa, tèngghi. Rajâ'ân fitnah. Na katèmbhâng aslina. Lerres, ghi? Rè. Ampon, jhâ' sanèkan, jhâ' bur-lebur ngabârin kabhâr hok-hok, roh wak-wak. Èngghi? Dhâddhi, torè jhâ' bur-lebur rok-ngerok. Sè saè napa? Lebur nolo. Mon bâdâ orèng parlo, è po'-compo'an, tolongin. Bu-ibu, tolongin. Kor sè pentèng sèttong, jhâ' nolong. Nolo? Bânnè no? Heeh, mon nolongè ghâruwa masaè, kèng mon nolong matompes. Jhuko' èlang, jhâjhân èlang. Ta' kapreppek bân tuan roma, pas jhâjhânna ghâgghâr dâlem tabun. Jhâ' jhâjhân sabâ' dinna'. Ya Allah. Ara mon mènta ta' osa sabâ' dâlem tabun. Heeh. Bhender ghânèka. Ghi, bâdâ ghi, Bu, ngadhi ghi, Bu. Dhâng-kadhâng pas èsabâ', èdingngaghi. Èsabâ' è paghâr kadhâng. Ma' onèng mèyan ghi pas lèko' toman nemmo nè. Kèng torot nèser. Kan, yâ, jhân sè ghellâ' ro, yâ. Untuk berkat jâ. Ta' kèra cokop jâ. Al-Mukarram. Yang terakhir, sè ghulâ lebur, nyè. Rèng binè' lebur ngajhi ngampèyan ghi lebur. Na' potona insyaallah saè, sampèyan. Molja insyaallah. Mon dhuka polè, sampèyan, ka masaran, ta' kèra tarèma sareng nyaè, ten. Jhâ' leppo-seppo kadhârè. Ustadzana ghighir, ghighir kadâ'. Tèghâl nyèyem tèghâl, ta' osa mondhuk ka masaran, ta' osa lak-mapèlak sampèyan. Mon la bâdâ muslimatan entar, bâdâ fatayat nga' nèka entar, ghi? Siap? Ta' siap, jhâ' stres è roma. Dhâddhi mon bâdâ pangajiân. Ngadâ' nèka. Ta' terro dhuliyâ molè nèka. Molè dâpa' ka roma marè, pas tatemmo sassa'an ghi' ta' marè. Ra-kora ghi' ta' marè. Mon dâpa' kantonè, wo, ghâghâ nè. Kèng andi' otang ta' enga' jâ. Bhender? Wan, nomor tello', terakhir. Ajâm ka'emma kol 8 kènè. Iyâ. Makè rèng korang kol 8 apa? Kol 10 pon, Ji. Tèngghu bân baju. Kol 10, Ji. Kol 5, kol 9, 57. Iyâ, kol 8 dimma. Toro' binèyan. Orèng la alpor paghi' ollè 5 mennit. Aduh, mama dilawan. Alèstèng kiri, biluk kanan. Allah, ta' helman ya mbak bân polisi. Kona pakai helm, Bu? Jhâ' ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan. Mama dilawan. Ètèlanga sepèdana èrampas, rampas, konè' ana' ghulâ. Adâ' makè polisi pas ngoca', "Lekkat mangkat, Bu." Aduh. Lesso. Kèng empèyan, Pak, èbèrri'na kabhâr bân ghulâ. Kèng bâk nyaman, Pak. Kasokan. Empèyan mon andi' binè kerras, insyaallah wali, Mbak. Wali. Empèyan mon ta' wali, korang kerras. Duwâ' ghellâ' sè makerras. Bâdâ, Pak, wali nyamana Syekh Ahmad Ar-Rifai. Bâdâ orèng amèmpè Syekh Ahmad Ar-Rifai gitu. Andi' sowarghâ kamar VVIP palèng tèngghi semma' ka Allah. È kamma nemmo nèng, Mbak. Alonca', wah. Sè amèmpèna alonca' ajâ abis. Jhâ' sakèng Kè Hayat sènè. Ajâ abis Kè Hayat. Terro barokah, kana', terro barokah. Ma' pas kèyaè, ma' pas andi' kennengngan sowarghâ cè' tèngghina. Terro barokah. Dâpa' ka dâlemma Syekh Ahmad Ar-Rifai, orèng sè terro nyambhudhâ barokah nèka, pamanjheng cengngeng, Pak. Cengngeng terus, apa? Kèyaè parappa'na popo bân Bu Nyai. Ètokol di pasar. Masjid, ya Allah. Duh, marèng wali pokol, wah. Atanya ka rèng dâlem, "Kassa kèyaè, wah, bongki, wah." Apa? Kasèra sè mokol, Nyai? Bu maè mokol, Mbak, mbiyan ta' onèng. Coba bân arè, bân arè ghini tokol bân Nyai. Anapa kok? Bu Nyai ghini lambâ' bâkto akabin mènta mas kabin larang sampè' mangkèn ta' kowat majâr gitu. Sanapa kok? Sekian kok. Kowe ngalagi pèssè, jhâ' pengusaha gitu. Ronca, wah. Assalamualaikum. Salam. Syekh Ahmad Rifai kan mukasyafa. Padâ, Bu. Napa, mbiyan? Amèmpè ghulâ, mbiyan. Langsung ghi' bângki. Èngghi, Kèyaè. Sowarghâna ghulâ tèngghi, ghi. Èngghi, Kèyaè, kok. Anapa nyambi pèssè, mbiyan? Èngghi. Nebbhus ka Bu Nyai, mbiyan. Èngghi. Empon. Ambu dhâddhi rèng wali ghulâ, Pak. Han. Torè. Terakhir ghulâ mator. Bu, Ibu bân Pak Bapak sadhâjâ sè hadir ka'dinto. Nèka. Jhâ' kaloppaèn. Pokon mènabi odi' bâdâ è alam dhunnya, sènga' jhâ' sampè' sèsèp. Saya ulang, jhâ' sampè' sèsèp kaulâ bân ajunan ka'dinto, napa sè èagungngaghi bân Allah, agungngaghi panèka. Insyaallah molja, ya. Hah? Molja. Conto, masjid nèka èagungngaghi napa enten sareng Allah? Agungngaghi, kan? Orèng seppo nèka molja'aghi napa enten sareng Allah? Molja'aghi. Kèyaè nèka molja'aghi, bu, napa bhunten? Ulama nèka molja'aghi, bu, napa bhunten sareng Allah? Molja'aghi, kan? Molja, ya. Anapa para rabu? Karena napa sè èmolja'aghi bân Allah, mon kita ghântè ka orèng sè èmolja'aghi sareng Allah, maka Allah langsung turun tangan abhânto empèyan kaangghuy mamolja. Tapè, sekali lagi, sènga' jhâ' rok-ngèrok napa sè èmoljâ'aghi sareng Allah bi' empèyan èrok-kèrok, kènga'è, mosona bânnè kèyaè, mosona bânnè masjid, mosona bânnè madrasah, Allah langsung mosona. Acara para seppo èsep. Kamma ghellâ'. Kamma ghellâ' sampèyan sè kèk-ngelèkkè, ghuru bu mabaca èsep, Bu. Ghuru ngajhi nè molja ta' molja? Èmolja'aghi bhunten sareng Allah. Molja'aghi ghuru ngajhi berarti. Karena ghânèka èmolja'aghi sareng Allah. Kèng jhâ' kamoso ghuru ngajhi ghânèka. Lobâr, ya. Mosona bâ Allah jhâ' la-pola. Kan mangkana bâdâ orèng bâ ngoca', "Dhu, apa Kè Hayat, ro? Kè Hayat ta' andi' tola." Iyâ, jhâ' la kan. Sapa andi' tola? Bâdâ tola lu-ghuluwân, bâdâ. Adâ' Kè Yahya enten ta' andi' tola. Dhu, apa Kè Yahya ro ta' andi' barokah? Dhu, sapa sè andi' barokah? Jhâ' rèng Allah sè andi' barokah. Kèng mon ngormat ka Kè Yahya, karna Kè Yahya ka'dinto ngurus pesantren, Kè Yahya aladhinè pottrana sampèyan, Kè Yahya aladhinè masyarakat, mon ngormat ka Kè Yahya, Allah sè aberri' barokah. Dâ' iyâ, Kè, maksodda? Mellè ka ngartè, Bang. Mon rok-ngèrok ka kèyaè, rok-ngèrok ka ulama, ta' manyaman neng-enneng ka ulama, jhâ' rèng la ta' manyaman neng-enneng ka orèng sè berjuang ka Allah, ya Allah sè turun tangan, Bang. Lerres napa bhunten? Kan bânnya' orèng sè bâji' ka pesantren matèna mantè ngèntè dâ' iyâ, ro. Abâto' ta' lemmarè. Ngartè, Bang? Bânnè Kè Yahya nola'è, ghuru. Allah turun tangan. Paham? Kèng nèng-onèng, bâdâ sampèyan, padukung ka Kè Yahya, bâdâ napa lè, ènè'-cornè' Kè Yahya. Apa ro Kè Yahya ro? Anu, arao, dhuli kala araona, dhuli kala anu. Alako jhâ' ta' manjhât ro, kaollèyan katèmbhâng sè laèn. Ghuru bânnè Kè Yahya andi' barokah, kèng Allah turun tangan, bâ aberri' kamoljâ'ân ka orèng ghâpanèka. Begitu, Pak. Paham, ghi? Paham, ghi? Ghulâ ta' mator masalah Kè Yahya, kabbhi kamma bhâi. Kabbhi bhâi. Sèra bhâi. Jhâ' ta' manjhât, wah. Lu, Kè. Jangan nengen, Bang. Ghulâ andi' kanca, Pak, ta' alèm, Pak. Ghânèka ta' andi', nyamana Abdul Mannan. Dâri kamma, Kè? Dâri Buluto. Dâri Buluto. Dâri Engbâjâ. Ka'dinto para rabu. Dâri ta' andi'na la towa, terro mondhuk ta' andi' biaya. Pas adârâ' encan dâri Buluto. Ka kamma? Ka Syaikhona Kholil. Adârâ', pas nèka. "Kèyaè, abdhina terro mondhuk." Bâ-tabân pathokan. "Abdhina terro mondhuk, Kèyaè. Pakon abdhina molèya marèn dâri Bhângkalan. Molèya marèn dâri Bhângkalan. Patatemmowaghi bân orèng, Kèyaè, sè bisa mamondhuk abdhina, Kèyaè, bhânto, Kèyaè." Molè, Pak. Patapangghi bân Kè Maltub. Kè Maltub nèka alè'na Kè Ramdan. Èngghi, Kè Ramdan èngghi bupati, nah. Kè Ramdan mantan bupati, Kè Maltub Siraj, ghuru kaulâ. Dhâddhi, tapangghi. Pas marèksanè, nyan. Bân mondhuk, nan. Bhunten. Marèranan long-nolongè romana. Pas èbhâkta kè Maltub. Ka Nurul Jadid. Èbhâkta dâpa' ka Nurul Jadid kènto. Ngajhi polè ka ghulâ, ngajhi nahwu dhâsar, ngajhi sorof dhâsar. Jhâ' ta' tao, jhâ'. Ngono, sampèyan onèng, sampèyan. Gara-gara ngabdi ka Kè Maltub, napa bhâi nolongè Kè Maltub. Mon bâdâ aèng pas bâjâna sabâna Kè Maltub èpaso'è aèng, pas ta' èpaso'è, pas ta' èpaso'è, èrampas orèng laèn. Acarok ka, Pak. Oh, ghulâ mon, oh, bânnè mon ghânèka, mon. Bânnè mon. Ca' Madhurâna kalowar, Pak. Acarok ka, Pak. Wuh, mon ka ghuru. Apa yang terjadi? Pottrana lolos, lolos neng kamma? Lolos è Yaman, Ahgaf. Yo, marè, Kè. Ajâ deh. Ta' ghun-tangghung, jâ. Ini kata tua sekolah, kan? Mangkèn sarjana pon. Èpakuliyâ bân kèyaè. Andi' roma, andi' mobil, marè hajji. Ghâlluwân bân ghulâ hajji. Huh, enjâ'. Nèka mara onèng, dah. Nèka bânnè kèyaè ta' andi' barokah. Kèng Allah paduli ka orèng sè ngabdi ka kèyaè. Anapa? Polana kèyaè berjuang è jhâlânna Allah. Jelas, Pak? Mangkana sampèyan anapa ma' èpakon amolja'aghi bulân-bulân molja? Karna bulân ghânèka èmolja'aghi bân Allah. Sè koca' minha arba'atun hurum, ghuru. Empa' bulân sè molja tamaso' Muharram nèka. Anapa? Karna èmolja'aghi Allah, ghulâ bân sampèyan molja'aghi. Enga' Sayyidina Umar. Jhâ' pernah ghighir ka Hajar Aswad. Hajar Aswad èghighiri. Toh, èko, bâtoh. Oh, jhâ' sakèng Nabbhi Muhammad ta' nyom kakè, arapa ma' nyom kakè, ko'? Bâto ègigili. Bâto ègigili. Ma' Nabbhi Muhammad pola nyom bâ'ân jârèya, ko' pas nyom, ko'. Dhu apa jhâ' kakè jhâ' ghun bâto, ko'? Rèya, engko' artèna ma' sè èkaleburi Nabbhi Muhammad, sè èkaleburi Allah, adâ', pas bâ' patè, pas ngadâ', pas. Lah, orèng-orèng ghâ' panèka èsèlènè barokah bân Allah. Ah, jhâ' rong-èrong, jhâ'. Apa mayu bhidhâna Masjidil Haram bân dinna'? Jhâ' masjid padâ masjid. Pa' imamna tadâ'. È dimma padâ Masjidil Haram padâ pa' imamna. Ko' matoro tawa. Adâ', alèng-lèng-lèng dâ' iyâ. Alèng-lèng. Adâ' pa' imamna dâ'. Pa' imaman ghuru dhâddhiyân. Sret, tepolè sabâ'in sajâdâ, can ghânèka imamna mon. Mon è kanto kan bhidhâ-bhidhâ pa' imamna. Adâ' pa' imamna dâ'. Apa bhidhâna? Jhâ' semmèn padâ semmèn. Keramik marmer padâ marmer. Ma' pas 100.000 kassa'. Karna kassa' tempat sè èmoljâ'aghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sampè' ajhuwâl sabâ semangat ka kassa'. Gara-gara napa? Gara-gara kassa' cè' moljâna èmoljâ'aghi bân Allah. Bân gara-gara napa? Bâdâ asar. Asar nèka napa? Asarul anbiya wal mursalin. Pernah ètèdhâ' bân para nabbhi. "Ma min nabiyyin illa wa qad hajja." Sakabbhi nabbhi marè hajji kabbhi la. Dhâddhi marè ètèdhâ' kassa'. Ghânèkanna sè larang. Ah. Cengngeng. Mangkana, halo. Hah? Pondhuk ghuru sè èrintis sareng Kè Nahdi ghuru. Ta' bân-srombân. Marè istikharah, marè ètapaèn, marè èparjuwangin. Ta' bân-srombân. Dhâddhi asar ghuru apa ra, Bu? Asar. Bekas-bekasnya ghuru. Mangkana dhuk-pondhuk rènto mon èrabuwi para kèyaè, poko' èrabuwi habaib-habaib, poko' palèng sedding-sedding ghuru. Bâdâ asar, bâdâ bekas kaki dari para orèng-orèng sè parlo dâ' ajunanèpon Allah. Èngghi kan? Èngghi. Mangkana sampèyan, kaulâ bâri' mangkèn. Mangkèn kaulâ bâri'. Kaulâ ta' tao mangkèn nèka, ton. Iyâ, kèng budhuna kaulâ ngara. Sampè' tolès bân kaulâ. Ma' lebur rèyan kaulâ. Kaulâ mangkèn bâdâ sèttong katerrangan. Bâri' bi' kaulâ èsabâ' nèng Facebook. "Inna lillahi ibadan." Allah itu punya hamba-hamba. "Man nadhara ila ahadihim nadhratan." Sapa'a bhâi sè ngabâs ka mowana jârèya. Sala sèttong mowana, èabâs, sret. "Nadhratan," sapandhengan bhâi. "Sa'ida biha sa'adatan." Orèng wah langsung dhâddhi rèng ontong. Wah. Ontong, wah. Ghun ngabâli. Tao jâ' sapa? Yâ, yâ, adâ' bânnya' pèlèna. Sakemma'an. Kan bukan tala karè mèlè. San-mèsan jâ'. Sampèyan nèka tradisi nyabis, nyabis, nga' nèka, Pak. Nyabis ka Habib, nyabis ka Kèyaè, nyabis ka, nèka tradisi. Napa? Sampèyan malè ngoladhi ka orèng panèka bisa dhâddhi rèng ontong, mon apolong, ta' kèra calaka'. Allahu Akbar. Senneng, yâ? Apa èngghi? Mangkana mon bâdâ onjhângan entar, enga' mangkèn. Kan entar. Sè onèng nèka dhâddhi bâdâ orèng soleh nèka bâdâ. Nèka bâdâ orèng solehan, bâdâ orèng sè parlo ka Allah. Pas ta' ngabâs sampèyan, sret, langsung, wah, sè asal calaka', ontong, wah. Èkèng jâ' dâ' iyâ mon, oh, dâ' iyâ mon ajâ bis ka kèyaè, wah, dâ' iyâ mon. Kan mon curiga ngè, ma' kèyaè. Jâ' arapa rèya? Apa kèng cermet ka engko' apa? Apa sial kèya jâ' la, apa la? Pangaèngan ka ana' buwân Nabbhi Sulaiman, bilân bârâmpan Nabbhi Sulaiman morok, ana' buwân nèka padâ nèngal dâ' sanèka. Aku udah tamoy. Ghi' buru dâteng, toju' seddhi Nabbhi Sulaiman, pas mandeng ka sèttong orèng sè ngajhi kènè, pandheng, maloro, maloro, ngètè. Sapa rowa ma' pas mandeng ko' maloro, yâ? Dhi-budhina Nabbhi pas mator, tor-mator Nabbhi Sulaiman. Napa? Bâk nyèngghâ sakonè' kèng bâk rahasia. Terros sèrè ghuru. Sè seddhi'na ajunan pasèra kan? Ta' tao, bhunten. Aro malaèkat maot. Bâh. Bâh, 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 bâh. Wah, ma' mandeng abdhina. Yâ tao, tanya ra. Apa kèng bâ'na matè apa iyâ? Bu, ma' ngètèk abdhina Nabbhi, kok. Torèna abdhina terro ausul ka ajunan. Na, na, napa, yâ? Ajunan kan bisa marènta angèn, nèko. Ah, bhender, yâ. Torèna abdhina ontallaghi ka India, yâ. India rowa, tong biri-biri jahè rowa. Iyâ, nehi, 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 ro. Iyâ, ontallaghi. Molaè ta' ètemmo bân ghânèka. Iyâ, mayu, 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 mayu. Kopa, yâ angèn, Pak. Yâ angèn, ontallaghi ka India. Sret, èlang, Pak. Ghun atolè Nabbhi Sulaiman, atolè ka kennengnganna. La èlang kèya, ghuru. Adhu, ètabâng ongghu. Sakejjhâ' aghi' nèka malaèkat nèka dâteng, para rabu. Sakalangkong, Sulaiman. Ponapa, malaèkat? Ajunan nolongè abdhina. Bâh, kadhi ponapa? Bâdâ è catetan buku, bâdâ orèng sè kodhu matè bâdâ nèng India. Arè mangkèn nèka, Nabbhi, èsarè bân abdhina sè India ta' ètemmo. Mangkana ma' bâdâ kantè. Ma' ghi' buru mènta ontallaghi ka India. Bhender, Pak. Dhâddhi, menurut petunjuk teknis dan petunjuk pelaksanaan, juklat dan juknis, jhât kodhu patè nèng India nèka. Ma' jhât pas mènta dhibi' ka India. Bâdâ rèma mangkèn matè pon. Dhâddhi, jhân pangara buru dâri matè. Matè. Fa innahu mulaqikum, bâkkun. Dhâddhi, mon matè, bâkkun tatemmo. Buru mèyan ka kamma ghi. Ocol kasaktèanna. Mon ta' saktè, ngampong kènèng kèyaè. Kan nèka ngampong kènèng Nabbhi Sulaiman. Makè èontallaghi. Matè, Pak. Adâna bâdâ orèng adu'a, malaèkat èdu'aaghi rowa bân arè, "Allahummarham," adâna mala, "Allahumma sholli ala malakis sama," sennengnga. "Ya Allah, tambâi rahmat ka malaèkat sè ajâgâ langngè'." Malaèkat sè ajâgâ langngè' nèka kejjhât. "Arapa ma' du'aaghi engko' rèya?" Jhâ' ko' ta' andi' dhusa, ko'. Dhâ' nèka mator ka Allah, "Abdhina torona, ya Allah." "Arapa?" "Entar ka orèng adu'aaghi abdhina mola." "Iyâ, la entar." Entar. Ghi, pangolok salam, sana ngolok salam, takerjhât orèng kalowar dâri romana. "Sèra sampèyan?" "Ghulâ malaèkat." Aku, jhâ' katamoyan anu Bank BRI la ngètèk. Ba' malaèkat sè namoy. "Anapa sampèyan, malaèkat?" Oh, Sumekar. Bank Mekar. Bank Mekar. Waduh, boleh sasaran pon Bank Mekar, kè. Bank Oser. Benar, entar. Duh, mon can pagghellâ'ân cora' pangalaman kabbhi. Pak, anu. Nah, Pak, malaèkat mantar ka ghulâ, malaèkat. Pak, malaèkat atanya, "Ghulâ, bhâjân ghulâ sè atanya ka sampèyan. Napa? Anapa sampèyan ma' adu'aaghi ghulâ malolo?" Torèna malaèkat, "Ghulâ kèng cè' tako'na ka matè, ko'." "Bâh, anapa? Mon ghun tako' ka matè ma' adu'aaghi ghulâ?" "Torè ghulâ sambi ka kennengnganna sampèyan è langngè'. Pola mon neng-enneng è kennengnganna sampèyan, pola mè' malaèkat maot mè' bâdâ dus-todusna ka ghulâ." Iyâ, mayu, èkowa. Sanè sabâ' ka attas langngè', la temmo malaèkat maot la ju'-toju'. Malaèkat maot la ju'-toju'. Can malaèkat maot sakalangkong. Bi' sampèyan èyaterraghi. Jhât bâdâ orèng kodhu matè attas langngè'. Ghânèka jhât lakar. Nèka la dâpa' mon. Torè, èkowa. Èpajendhâr jhâ' la mon. Mangkana mon matè sampèyan jhâ' ko'-katako', pagghun tatemmo. Jhâ' ngal-bângal, ta' kèra ngadâ'. Sè saè, dâ' remma, yap-siyap. Bhender, ghi? Ghulâ la marè bherri' resep ka sampèyan. Molja'aghi napa sè èmolja'aghi Allah. Betul? Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu. Enjâ', la lapar ko' la. Enjâ'. Harga pas. Tak bisa ditawar, saya bukan laki-laki murahan. Duh, akopa. Akopa ka salebur. Entan. Abang kore magi baju bagi aja tak setak deh. Aduh, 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 apa tambahna, aduh, ta' kèra jâ. Aku salaman marèn sakalangkong, kè. Aduh, apa? Aduh, palèng bânnya' dhâghâng sapè dinna'. Aja pènter cara nyabâr. On sakalèna. Ghulâ ghi' kadhung kè ajhâu, kè. Enjâ', dudhu tèmorna. Ngabbher dâ' remma tèmorna. Èkèrè kan andi' baling-baling bambu apa ko'? Ta' mon Sifa. Andi' sepèda ko' ngampra sampè' sè ta' lem dâteng. Dengan itu, kurang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh.